Iton syudad hit Borongan an gindeklara na ha ilarom han Stable Internal Peace and Security Condition o SIPSC, dida hin seremonyas nga gindumara kakulop Hulyo 13, tuig 2026. Karuyag sidngon, opisyal na nga gindeklarar an syudad nga talwas ha mga armed conflict ngan ginhisgutan an mga pitad hin pagmintinar hini. An deklarasyon in ginmarkahan pinaagi hin pagpirma han Memorandum of Agreement nga pinangunahan ni 8th Infantry Division Commander Major General Peter Borgoño, kaupod hira ESPPO Provincial Police Director Ernesto Macasil, Congressman Sheen Gonzales, Vice Governor Maricar Sison Goteesan nga representante ni Governor RV Evardone, Borongan Mayor Jose Ivan Dayan Agda, ngan iba pa nga mga opisyal han Armed Forces of the Philippines ngan LGU. An mga opisyal in nagpahayag gihapon han ira padayon nga commitment nga magpabilin an seguridad ngan katalwasan han bug-os nga syudad. Sumala kan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda, diri hini nga deklarasyon natatapos an paningkamot para ha kamurayawan, kundi pitad ha padayon nga pagburublig nga mapadayon ini kaupod an maupay nga pangobyerno. Nanawagan ho ako sa inyo that let us work together. Even of this declaration that we are already free from peace challenges, hindi po dapat tayo huminto sa ating resolve to provide good governance, accountability, and of course, yung malasakit sa ating kapwa. Kayong mga kawani ng gobyerno, kailangan pagbutihin niyo pa. Sana maging mapinairan kita it kabutangan it aton mga tao. Because good governance starts it kamapinairan. Ha bug-os nga probinsya han Sinirangan Samar, an syudad han Borongan an ika-21 nga igindeklarar nga SIPSC. Hini, sumala kan DILG Provincial Director Engineer Jesus Jeremy Bagares, duha na la nga bungto iton diri pa gindedeklarar ha stable internal peace and security condition. Amo ini an Dolores ngan Jipapad. Dida han seremonyas, nagpatapod hi Congressman Sheen Gonzales nga kaupod ni Minority Leader Marcelino Libanan, iton ira opisina in padayon nga maghahatag hin suporta ha mga karuyag bumalik ngan makiusa hiton gobyerno. Hindi na perfect, man. It's already ngatanan man. The government is doing a lot of things. Damo iton ginhahatag. Marami po ang pino-provide na tulong ng gobyerno. Napakarami. For us, kami ni Congressman Nonoy, lahat po ng mga kasamahan natin na nagbabalik loob, kaagad po natin sila binibigyan ng ayuda to start with. And up to now, ganun pa rin ang programa namin. Kung ano man, ang sino man ang gusto manumbalik at ipakita ang kanilang suporta na ulit sa gobyerno, the more that we will provide hiton kabuligan hini mga tao. An MOU in ginpakusog pa pinaagi han Resolution Number 72 Series of 2026 nga promulgated han Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan nga may parehas nga panuyo nga magpabilin an kamurayawan ha bug-os nga syudad. Tikang ha syudad Borongan, Heidi Upada, Eastern Samar News Service.